Ma tā upo se furuiva, o lea o inga Ieu ia Iosefatu. Wa toe fo iatu Iosefatu le tupo iuta ilo na fale Yerusalema ma le filemu. O na saule o Ieu le atali Yohanani le tangata va ai whaafita iai ia te ia. O whape mai fo o Ie le tupo Iosefatu. E tatau ea o na Efeso soani Iea mio leanga. Ma alofa atu ia te ilatou o e ino ia Yehova. O le mea le o lo ilunga ai ia te oele to asama ia Yehova. Ai pitai, ua maua me le lei o ia te oe. Ina ua e ave ese ina, tupuo a saira ile nuu. Ma ua sauni alo loto e sa ili le atua. Ua nofo Iosefatu Yerusalema. Ona toe alu atu le o Ie le nuu e ngata mai Peresepa. E ngata mai le maunga o Efraima. Ma ana whaafo isia mai i latu ia Yehova le atua o latu tamaa. Ua tofia fo e ia wha masino i le nuu ia ai nofo o lo umo yuta. O lea a ai ma lea a ai. Ua ia whai atu fo i wha masino. Iau tau lava i mea tau te whaia. A wātou te le wha masino mō tangata. A o Yehova. Ua ia te au tau o ia i mea tau te wha masino ai. O le nei. Ia te au tau le matau ia Yehova. Ia wha te au tau. Ma ia au tau whaia. A wae le ise ami o le tonu ia Yehova lo tātou watua. Po o se whailonga ina o tangata. Po o se talia o mea alofa. Ua tofia fo ia Iosefatu Yerusalema nisi o Salevi. Ma Faitaulanga ma matai sili o Israelu mo le whaamasinonga Yehova. Ma whinaunga. Ina ua lātou to e fo i mai Yerusalema. O ia whai atu ia te i lātou ua whape atu. Ia whapeona whai e outou ma le matau ia Yehova, ma le whaamaoni, ma le loto sao. O whinaunga uma e au mai ia te outou ma i o outou uso. O eno nofo i o lātou a ai. I le toto ma le toto. O le tūlafono ma le polo inga. O sauninga ma whaamasinonga. Tau te apoa i fo i a te i lātou. Ina ne i lātou anga sala atu ia Yehova. Ma o mai le to sa ia te outou, ma o outou uso. Ia whapeo na outou whaia, o na lea nga sala le o outou. Whauta foi, o ama ria o le whaitaulanga sili e pule ia te outou i mea uma Yehova. Ma se patia le atali o i Samaeli. O le pule le a ingo yuta i mea uma le tupu. O sa le vi foi e whai ma whai pule i o outou luma. Ia wha amalosi ma ia whaia. E iai fo Yehova ie o ami o le lei.